Lama-lamaan yuk. Ayo. 1, 2, 3. Halo, Man, kamu di mana? Di Jalan Pandawa, masih nyari sepatu Euis. Gawat. Gawat kenapa? Sepatu saya dicuri pas tadi lagi sholat. Waduh, kok bisa? Bisa, Man. Bukan cuma sepatu saya, sendal Pak Haji Badrul juga. Tadi kan kamu ngajakin saya nyari pencurinya. Sekarang, ayo kita cari sama-sama. Jangan sama-sama. Kenapa? Masing-masing aja, biar cepet ketemu pencurinya. Sepatunya Hendarsah juga dicuri. Siapa yang nyuri? Belin! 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 Ada apa, Binining? Itu Bineli. Kata Bineli, masa ada maling siang-siang begini? Emang ada, tadi sepatu Euis hilang. Masa? Kenapa, Bi? Jemurannya diangkatin buru-buru. Memang mau hujan? Takut ada yang nyuri. Masa siang-siang ada yang nyuri? Ada, Ceng. Sepatu Is aja, tadi siang ada yang nyuri. Lato-lato berapa? 8.000. Pepen pinjam gantian. Yang kenceng, Pen. Hore! Pen, lama-lamaan yuk. Ayo. 1, 2, 3. Udah ah, nanti lato-latonya rusak. Beli aja tuh. Sepatu kamu kemana? Ada yang nyuri, Ceng. Masa hunter bisa kemalingan? Namanya juga musibah. Bagaimana tuh? Kampung kita sudah nggak aman. Ya, ini juga lagi nyari malingnya. Nanti kalau saya ketemu sama malingnya, mau saya lempar ke Sungai Cimanuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aa masih di mana? Di bengkel, ini lagi mau nutup. Jangan lama-lama, Bapak udah mau diperiksa. Mima juga udah siap, tinggal berangkat. Iya. Ya, tutup, Kang. Saya mau nama angin, Kang. Iya, mangga, Kang. Sebentar, saya buka lagi aja. Siap. Pepen pengen punya lato-lato. Beli atuh. Kan Pepen nggak punya uang. Kita kumpulin uangnya. Kemarin waktu kita bantuin Bi Elin, kita dapat 5.000. Kan lumayan. Iya. Tapi kapan Bi Elin bakal nyuruh kita lagi? Ya. Nggak tahu. Jadi gimana caranya kita dapetin uang buat beli lato-lato? Alhamdulillah. Rezeki. Dari tadi kita udah kesana kesini, pencurinya masih aja nggak ketemu. Iya, karena kita nggak tahu ciri-cirinya kayak gimana. Lis! Lis, gawat. Kampung kita nggak aman. Nggak aman kenapa, Bi? Beli lotek satu, pedas dibungkus. Iya, Bi. Kampung kita nggak aman kenapa? Kamu tahu nggak? Eis kemalingan sepatu. Masa Eis yang kemalingan sepatu, Bineli yang heboh? Katanya siang-siang ada maling. Oh iya, Lilis tahu, Bi. Kan Lilis yang ngasih tahu Bi Nelly. Kamu ngomong atuh, kalau kamu yang ngasih tahu Bineli ada maling. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Pen, cepetan masuk, bawa sepatunya. Iya, Mak. Umi udah pulang? Udah, si Dede lagi tidur. Mima suruh Bombi jaga. Udah, nggak usah turun dulu. Mana helmnya? Sabar atuh. Lis, kamu kalau ada informasi apa-apa kasih tahu Bibi duluan. Iya, Bi. Ini kan juga Lilis kasih tahu Bi Nining. Telat, kamu malah bikin Bibi ketinggalan info. Iya, Bi, maaf. Kan Bibi juga baru kesini. Kan ada HP, tinggal nelpon. Makasih. Iya, sama-sama. Man.